Sawadika. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Nwandalin Churbasit, a Foreign Affairs of the Court. And now it is a great honor for me to be your MC for today's event. To begin, I would like to welcome you and all the online participants to the special lecture on the topic of topical issues of trademark in U.S. law on the occasion of the 25th anniversary of the establishment of the Central Intellectual Property and International Trade Court. Now, please join me in extending a warm welcome to the speakers and the moderator, Mr. Peter Fowler, Mrs. Pachima Thanasanti, and Honorable Chrpl Suntharasanti. Thank you, Kun Ương. Good afternoon, all. Honorable Chief Justice of the Central Intellectual Property and International Trade Court, our distinguished speakers, on-site participants and online participants, ladies and gentlemen. My name is Chrpl Suntharasanti, presiding judge of the Central Intellectual Property and International Trade Court. It gives me a great pleasure to be the moderator and to welcome you all to the special lecture on topical issues of trademark in U.S. law. On the occasion of the 25th anniversary of the establishment of the Central Intellectual Property and International Trade Court. As we know that the IP laws have been rapidly developed, in today's lecture, we will get a closer look into contemporary issues and cases on trademark in the U.S. law. It is now my great pleasure to introduce our speaker today. First, Mr. Peter N. Fowler. He is currently Senior Counsel for Enforcement, Office of Policy and International Affairs at the United States Patent and Trademark Office, or USPTO. Peter has a long relationship with our court. Stretching back to its founding, we can say that he is the old friend of our court. Please join me in welcoming Mr. Peter N. Fowler. Next speaker, ท่านปัชชิมา ธนสันติ She is former Director General of the Department of Intellectual Property. She also has a long relationship with our court in many aspects, including being an associate judge. She currently serves as the law counselors in the 6th Committee of the Council of State. Please give a warm welcome to ท่านปัชชิมา ธนสันติ ครับ Before the presentation, let me tell you that if you have a question for online participants, please type in the Q&A chat box. And I will help convey the question to the speakers. And for on-site participants, please raise your hand. You can ask both in Thai and English at the end of the part. And we divided in 3 parts of presentation. The slide also sent to your line, and I will ask the officer to post it in the chat box too. Without further ado, I would like to invite Mr. Peter N. Fowler to present the recent developments and topical issues in U.S. trademark protection and enforcement. Please, Peter. Please open there. Okay, done. Thank you very much. And if, with your permission, if I could remove my mask. First of all, thank you very much to the Chief Judge and to all the members of the court for the opportunity to speak with you today and share some insights and some observations about trademark law and enforcement in the United States during this past year or so. I have to also congratulate you on the 25th anniversary of the founding of the court. I'm not sure I'm a godfather of the court at all, but I had the great honor and privilege to speak at the very first seminar that the court held
the first of what now has become an annual event. And it was a great honor for me back then as a fairly younger attorney to do that. I'm not sure how I can sort of rectify it with being here 25 years later, except to say that either time flies very fast or I've just hung around way too long, one or the other, or maybe both. So with that in mind, I was asked to bring to your attention and make some observations about some outstanding trademark cases, the sort of topical issues that have been bubbling around in the last year or so in the US legal system. And when I started to look at just how many cases there were, I was actually surprised that there are some really interesting court decisions and some litigation that has addressed some very topical issues and from our perspective, in some ways, cutting edge issues when it comes to trademark law. Well, let me just say trademarks are, of course, as you all know, around us constantly in the physical and now in the virtual world. And increasingly, they're going to be around us in the metaverse as well. And one of the biggest challenges I think that brand owners are facing when I've talked with trademark counsel for various different companies is they're making a seamless transition into the metaverse. It was a big challenge for many of them years and years ago to take advantage of the internet and to move into a virtual sort of a reality and e-commerce. And it was bumpy at times for some of them, making that transition. The introduction of obviously also of domain names, even though the domain names are certainly not trademarks, but they impact trademark protection and enforcement to a great extent and influence consumers. I'd say that if you took a survey, most consumers think that domain names are in fact trademarks, even though technically, of course, we know they're not. But trademarks just keep expanding. But the one thing that stays constant is the rationale for a trademark and how you determine what is a trademark, because it is an identifier of source. And increasingly, courts are having to look at that being applied in different ways now. But still, what is an indication of source? So I want to look at a few major legislative and agency practice developments that I think will have a huge impact, not only on the practice of trademark law before the USPTO, but also in terms of court decisions that are taken from appeals of agency administrative decisions. There are some new strategies and tools, particularly for addressing fraud on the USPTO. In the US, the Trademark Modernization Act of 2020, or the TMA as it's referred to, it became effective at the end of December 2021. So it has really only been a major concern in terms of practice for just this year in 2020, because it took the US PTO almost a year to fully draft and implement all of the new rules and regulations and changes to accommodate the TMA provisions. The biggest ones are some new and revised, updated measures that tackle fraud and also remove what we've referred to as deadwood from the trademark registry, and to also streamline prosecution and enforcement strategies by the brand owners themselves and applicants. In the first area of expungement and reexamination proceedings, the new ex parte proceedings allow third parties
including the USPTO director, which is a change, to challenge registrations for non-use. Before we had to wait for a complaint to be filed, for a petition to be filed. Now the USPTO director can actually initiate that review. And that is going forward full steam at the present time. So petitions for expungement from the registry and re-examination require information regarding the basis for the petition, including a verified statement of the facts with the details of the petitioner's reasonable investigation of non-use. So it doesn't have to be absolute, but there is a reasonable standard there of the evidence that has to be presented as part of the petition. The petition and the electronic record are then reviewed to determine whether to institute a proceeding, which, if it is instituted, will result in an office action being issued, and that requires the registrant to provide evidence rebutting non-use. Letters of protest. Well, for quite some time, the USPTO has had and accepted, as a matter of practice, letters of protest from brands and third parties. The new provision in the TMA actually codifies that practice and allows third parties to submit evidence that's relevant to a trademark's eligibility for registration while the application is under examination. So letters of protest filed before publication have to include evidence supporting the grounds for refusal, whereas letters of protest filed after publication require evidence establishing a prima facie case for the refusal. And the USPTO action as a result of that petition then must be taken within 2 months of the completion of the filing. And such agency decisions are final and non-reviewable. So there are no appeal rights. If a letter of protest is not considered, the USPTO can decline to take action on it. Nor is there any ability to amend or supplement or revise a letter of petition once it has been filed. There is, however, an ability for the parties to file a new letter of protest so long as the relevant application's publication period has not ended. So it kind of simplifies the process, streamlines it certainly, and makes any letters of protest have to move along very quickly. Now, talking about fraud, sanctions, and cancellations, the TMA also provided more grounds and authority for the PTO to take decisive actions to deal with bad faith filings. And in a response to that, the USPTO has already this year increased its investigations of parties who file suspiciously large numbers of trademark applications on behalf of foreign applicants. So we're not talking about domestic applicants, we're talking about foreign applicants. And I hesitate to suggest to you exactly the country where most of those are coming from, but I'm sure you probably know. Last year, we issued sanctions orders where the PTO found evidence of fraudulent applications and violations of the PTO rules of professional conduct. Those included taking action and sanctions against at least 2 US lawyers who assisted Chinese applicants with illegitimate applications. They were sanctioned and disciplined under the USPTO rules of conduct. In addition, a Chinese trademark agency, a private sector agency, not a government one, which had filed more than 15,000 application proceedings, was also sanctioned and barred from all further correspondence or submission to the USPTO. And the 15,000 matters were summarily dismissed. So that's probably the largest single
action to take to clear out these bad faith filings, but the PTO is in full steam ahead on taking actions and will not tolerate these types of filings in the future. And the TMA now provides greater legislative authority to be able to take those actions. And I would just say, regarding this effort to clear out what we call deadwood clutter from the registry, the Federal Circuit, the U.S. Court of Appeals for the Federal Circuit in the U.S., and the Trademark Trial and Appeal Board both provided some clarification this year and arguably lowered the standard for proving fraud. In a case called Chutter Inc. versus Great Management Group, and in a case Chutter Inc. versus Great Concepts LLC, which was a TTAB decision, the TTAB held that reckless disregard for the truth can satisfy the intent to deceive standard that's required for fraud set forth in the seminal case in Ray Bowes Corp., which was a Federal Circuit case from 2009. In Chutter, the TTAB granted a petition to cancel a registration for a mark called Dentana's. It found that the defendant's conduct, which consisted of filing a combined declaration of use and incontestability that declared incorrectly that there was no pending proceeding involving the relevant mark, constituted reckless disregard for the truth, and therefore demonstrated an intent to deceive the USPTO. Of course, fraud on the USPTO by an applicant or a petitioner is sufficient evidence for a finding of fraud on the agency. So that has, I think, made a strong statement at both the TTAB and the Fed Circuit that fraud is not going to be tolerated any further. And there's also a case called Galperti Inc. versus Galperti SRL. It was also a Fed Circuit case in November of 2021, in which the U.S. Court of Appeals for the Fed Circuit held that the TTAB erred in dismissing a petition to cancel for fraud based on the applicant's statement of substantially exclusive use of its mark for 5 years, which the applicant submitted in support of its claim under that provision of the Lanham Act. Specifically, the Fed Circuit held that as a matter of law, a party challenging a Section 2F claim based on substantially exclusive use of that trademark does not need to have acquired distinctiveness in its own mark in order for the challenger's use to undercut the applicant's claim of substantially exclusive use. And two, use of the mark by any party, regardless of its relationship to the challenger, is relevant to the assessment of the applicant's claims of substantially exclusive use. So I think it's fair to say that in both the Chutter cases and in Galperti now, these have helped lessen the burden for parties seeking to cancel certain registrations based on fraud. I'll stop there in case the moderator wants to ask for any questions, or if any of you have any questions. ครับก็ make a short summary in Thai Sure. แล้วก็ทางคุณปีเตอร์บอกว่าถ้าหากมีคำถามในแต่ละพาร์ทที่ได้ present นะครับก็สามารถยกมือถามได้เลยนะครับตามที่ท่านสะดวกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ในส่วนของที่คุณปีเตอร์มาเนี่ยนะครับก็ท่านมาร่วมกับศาลเนี่ยตั้งแต่น่าจะเป็น first seminar ของศาลนะครับก็เป็นครบรอบ1ปีของศาลเลยทีเดียวนะเรียกว่าเป็นเพื่อนเก่าแก่ของศาลเรานะฮะทางคุณปีเตอร์ได้กล่าวถึงการ present ในวันนี้นะครับว่าเป็นเรื่องที่ challenge เจ้าของตัวเครื่องหมายการค้าเป็นอย่างมากนะครับในช่วงที่การค้าขายเนี่ยเปลี่ยนผ่านโดยมีการค้าขายแบบ e-commerce มากยิ่งขึ้นนะครับโดย
ได้เมนชั่นถึงว่าอย่างเช่นในประเด็นที่ว่า domain name นะครับว่าตัว domain name เองเนี่ยไม่ใช่เครื่องหมายการค้านะครับแต่ว่ามีผลกระทบต่อตัวเครื่องหมายการค้าเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าตัวชื่อเว็บไซต์นะครับซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กับตัวเครื่องหมายการค้านั้นนะครับแล้วก็ในหัวข้อแรกที่คุณปีเตอร์ยกขึ้นมานะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบทบัญญัติใหม่ที่มีการออกนะครับแล้วก็ตัววิธีปฏิบัติของ USPTO ซึ่งก็คือองค์กรที่ดูแลด้านสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกาเทียบเท่าได้กับ DIP กรมทรัพย์สินทางปัญญาของไทยนะครับตัวกฎหมายนะครับกฎหมายหลักในเรื่องของเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือ Lanham Act นะครับซึ่งเป็นกฎหมายพื้นฐานที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเพิ่งจะมีกฎหมายที่ออกใหม่ออกมานะครับเพื่อให้ทันกับยุคสมัยในปัจจุบันนะครับชื่อ Trademark Modernization Act ปี 2020 นะครับซึ่งมีผลใช้บังคับไปเมื่อปลายปี 2021 ที่ผ่านมานะครับโดยประเด็นที่คุณปีเตอร์หยิบยกขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการremove ก็คือเอา expungement ก็คือการลบการเอาออกซึ่งเครื่องหมายการค้าที่เขาเรียกว่าเป็น dead wood ก็คือตายแล้วนะครับคือว่าไม่ได้ใช้เป็นเรื่องของ non use ถ้าท่านไปดูบทบัญญัติของพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าของเราจะอยู่ในมาตรา 63 นะครับก็คือการไม่ใช้เครื่องหมายการค้าโดยสุจริตใน3 ปีนับแต่จดทะเบียนนะครับซึ่งก็มีคดีมาฟ้องที่ศาลผมก็เพิ่งเคยตัดสินไปนะครับไม่นานนี้นะครับในส่วนของการ remove ไอตัว dead wood TM เครื่องหมายการค้าพวกนี้นะครับสามารถทำเป็นคำขอฝ่ายเดียวนะฮะ ex parte ที่จะลบตัว non use เครื่องหมายการค้าเหล่านี้นะครับหรือตัว USPTO เองเนี่ยก็อาจจะเริ่มที่จะทำการสอบสวนสืบสวนว่ามีการไม่ใช้เครื่องหมายการค้าพวกนี้หรือไม่นะครับเพื่อที่จะลบเครื่องหมายการค้านี้ออกไปจากระบบเพราะว่าการที่มีพวกเครื่องหมายนี้อยู่ในระบบเนี่ยมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เครื่องหมายการค้านี้ได้ใช่ไหมฮะก็ใครที่จะใช้เครื่องหมายการค้าก็ต้องใช้กับสินค้าจริงๆไม่ใช่เพียงแค่จดไว้กันคนอื่นมาใช้นะครับซึ่งในส่วนกระบวนการก็จะมีพูดถึงการทำ letter of protest นะครับแล้วก็ในส่วนของการไฟล์คำขอนะครับมีการหยิบยกว่าพระราชบัญญัตินี้จะดีลกับคำขอที่มีจำนวนมหาศาลนะครับที่มีการยื่นซึ่งมีทั้งในและต่างประเทศเขาบอกว่าเดาได้นะครับว่าจากประเทศไหนก็คือไชน่านะครับมีการไฟล์คำขอนะครับมากกว่า 15,000 แอปพลิเคชันนะครับคำขอซึ่งทางคณะกรรมการเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกานะย่อว่า TTAB เนี่ยก็จะพิจารณาแล้วก็มีการหยิบยกเคสที่น่าสนใจมา2เคสนะครับว่าเป็นเคสชื่อ Clutter vs Great Management Group แล้วก็ Galperty นะครับซึ่งเป็นเคสในปี 2020-21 ที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งมีการพิจารณาว่าตัวคำขอที่มีการยื่นนะครับมีการพิจารณาว่าจะมีการช่อฉนตัว USPTO ก็คือว่ายื่นตัวคำขอโดยให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่สุจริตเนี่ยนะครับซึ่งทำให้ตัวคำขอเนี่ยต้องถูกระงับยับยั้งหรือว่าลบออกไปนะครับก็ในส่วนนี้ถ้าหากท่านมีคำถามถึงทางวิทยากรอย่างไรก็ยกมือได้เลยนะครับOkay, you can go ahead. Okay, thank you. Cases involving trademark law and free speech rights in the U.S. have accelerated primarily because of some cases that the U.S. Supreme Court addressed a couple years ago, which basically all but did away with any grounds for public morals or issues regarding offensive trademarks. They've incredibly narrowed the grounds for denial of trademark applications based on the U.S. Constitution's protections for free rights, free speech. And so what we're now seeing are more cases in the lower federal courts that are beginning to deal with implementing the Supreme Court's direction that free speech rights under the First Amendment to the U.S. Basically trumps trademark law repeatedly. There were two that I picked out that I thought were the most interesting because they had somewhat different outcomes. So it goes to show that federal courts will apply the law a little bit differently in certain circumstances. Both Nike and Jack Daniels had cases in which they kind of got involved in a free speech
defense arguments. So the first is Nike versus, it's pronounced Mischief Product Studio. It was a case brought in the Eastern District of New York. Lil Nas X is a rather well-known now American singer, and Mischief is a New York-based art collective. It's rather known for its challenging traditional brand concepts in its artwork and the kind of art that it promotes and the kind of artists that it works with. It has, over the years, attacked various well-known luxury brands by creating new artwork that sort of gets close to, if not infringes, on certain established trademarks. So they partnered to produce a modified Nike Air Max 97 sneaker. They called it Satan shoes. Nike, of course, immediately sort of rushed and sued for trademark infringement. And Mischief argued in its defense that the shoes were actually works of art, protected by the right to free speech, based on a line of parody cases where third-party trademark use was either non-misleading or non-commercial. So, Nike sued for infringement, and Nike countered that defense by saying that the shoes should not be given protection as a work of art. I should also point out here that Mischief produced 666 pairs of shoes. Why that number is because at least some in the Bible interpret the number 666 as the mark of Satan, of the devil. I'll leave that to others to make a determination on, but that's why 666 pairs of shoes were made. Prior to the case actually settling during a hearing on a temporary restraining order, which is often where trademark infringement cases settle, the court found Nike's arguments convincing and likely to succeed on the merits of its claims of infringement and dilution of the mark. And it issued an order barring Mischief from selling the shoes. Now, one would think it would end there. However, by the time of the court's order, all but one pair of the 666 pairs of shoes had been sold at the cost of $1,000 a pair of shoes. So these aren't the kinds of shoes you'd put on and go and run out on a racetrack or something. These were probably viewed as works of art by the collectors or as unique purchases. The order, however, interestingly enough, did not include a mandatory recall of the offending shoes, which is actually something that judges often include in such an order, but only a voluntary one, which in fact, very few, if any, of the purchases of the shoes complied with Mischief's notice to them that there was a voluntary recall if they so wished to comply. Almost nobody did. So one could say that the settlement and the voluntary recall were an arguable win for Nike. It demonstrated its vigilance in protecting its brands, but also it didn't overly disrupt or impinge on the artistic expression of the sort of celebrity perpetrators here either. So it's kind of an interesting result. If you had to score it, is it a win for the brand owner? Yes, it is, although it's a settlement, but it could be interpreted as Nike won, sort of, kind of. Maybe not in the public eye, but at least for protecting its brand. The other case that I pulled out is called VIP Products, LLC versus Jack Daniels Properties. Jack Daniels, as you know, is a rather famous American brand
of whiskey. Jack Daniels sued VIP for making a dog toy that resembled a Jack Daniels bottle, and it was named Bad Spaniels. The U.S. District Court for Arizona, where the case was brought, found in favor of Jack Daniels for trademark infringement and dilution, and that a parody defense, which would be under our First Amendment free speech, should be disregarded, and denying VIP products from receiving any heightened First Amendment protection. The court reasoned that the toy did not contain the artistic expression as required under the preeminent case that articulated artistic expression in trademarks, and that's Rogers v. Grimaldi, which was a Second Circuit case from 1989. On appeal, the U.S. Court of Appeals for the Ninth Circuit held that the dog toy was an expressive work entitled to heightened protection since the toy conveyed a humorous message deserving of protection. Interesting outcome. The U.S. Supreme Court, however, denied Jack Daniels' petition for certiorari review, allowing the lower appellate court for the Ninth Circuit to stand. Now, in doing so, the Supreme Court allowed a jurisdictional split to develop and actually continue as to the defense of parody in cases involving trademark infringement. Other circuits, including the 3rd, 4th, 7th, 10th, and 11th, so quite a few other circuits, have held that the standard of review is likelihood of confusion test, not whether or not there's this higher ability to determine if there's artistic expression. So one could argue that in this case, Jack Daniels lost, clearly lost. Yes. Yeah. So Nike win and Jack Daniel lost with a different case, right? Yeah, but both around the issue of artistic expression and free speech. โอเคครับเป็นประเด็นเคสที่คุณปีเตอร์ยกมา2คดีนะครับเกี่ยวกับเป็น artistic expression ก็คือการแสดงออกซึ่งตัวศิลปะในงานนะครับ2เคส trademark นะครับซึ่งเกี่ยวพันกับบทบัญญัติว่าด้วยเสรีภาพในการแสดงออกนะครับ free speech ซึ่งอยู่ในรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาฉบับแก้ไขครั้งที่1ครับคดีแรกเป็นคดีของ Nike versus MS-CHF Product Studio นะครับซึ่งได้ยกข้อต่อสู้เกี่ยวกับเรื่อง free speech นี้นะครับเป็นข้อพิพาทในเรื่องของการทำรองเท้าพิเศษนะครับของตัวฝ่ายตรงข้าม Nike นะครับเป็น Nike Air Max Sadan Shoes ก็คือรองเท้าแบบสไตล์ซาตานนะครับที่เขาออกแบบนะครับโดยเขากล่าวว่าตรงนี้เนี่ยเป็น free speech เป็น parody ก็คือเป็นการล้อเลียนนะครับไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์อะไรเงี้ยแต่จริงๆขายนะครับก็ขายไปได้666คู่ใช่ไหมที่ขายไปได้นะครับซึ่ง666คู่นี่ก็ไม่รู้บังเอิญยังไงนะเลข666เนี่ยก็เป็นเลขของซาตานพอดีนะครับก็เป็นกิมมิคพอดีเลยนะไม่รู้ขายไปได้ยังไงพอดีนะแล้วก็ตัว Nike เนี่ย success ในคดีนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องว่าการทำของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทำให้เกิดการ dilution ก็คือทำให้ตัวคุณค่าของเครื่องหมายการค้า Nike เนี่ยลดลงนะครับคำสั่งนี้ทางคุณปีเตอร์บอกว่าก็มีข้อน่าสนใจนะครับว่ามีประเด็นว่าไม่มีการ recall shoe ก็คือว่าไม่ได้สั่งให้เรียกคืนตัว shoe นะครับแต่มีคนคืนโดยสมัครใจอยู่1คู่นะครับที่เขาได้มีการคืนมาแล้วก็ในเคสแรกนะครับ Nike เขาก็วินในการปกป้องตัวแบรนด์ของเขานะครับเปรียบเทียบกับในเคสที่2นะครับของชื่อ VIP Product นะครับถูกฟ้องโดย Jack Daniel นะครับเป็นเคสเกี่ยวกับของเล่นสุนัขนะครับซึ่งทำโดยการเรียนแบบขวดของ Jack Daniel นะครับโดยประเด็นนี้เข้าใจว่าศาลชั้นต้นเขาแพ้ใช่ไหมฮะ loss ก็คือบอกว่าไม่มี artistic expression นะครับส่วนศาลอุทธรณ์เนี่ยบอกว่ามีนะครับก็คือกลับคำตัดสินของศาลชั้นต้นในส่วนของศาลฎีกาเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับการพิจารณาเพราะว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้ฎีกาเป็นระบบเดียวของไทยเพราะนั้นเนี่ยในส่วนของเคสที่2เนี่ยก็มีความแตกต่างกับของ Nike นะครับว่าไปแพ้ฝ่ายตรงข้ามด้วยประเด็นการพิจารณาในเรื่องของ artistic expression ตัวนี้นะครับ Any question มีคำถามได้นะครับไทยก็ได้ครับ For the first topic, not the second topic.
Sure. For the first topic, I want to ask you about the system of monitoring of your new law. And then you had discussed about to reject or refuse the trademark. You said that would, that's right. Mhm. And then USPTO have give a chance for the owner of the trademarks to defend themselves about the trademark before USPTO had reject that trademark. Yes, they do. They get notice and an opportunity to respond. Thank you. Mhm. Sorry. เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะชี้แจงได้ก็เป็นขั้นตอนปกติคือให้โอกาสในการชี้แจง even is ex parte but the opposite side can explain their stance that if they normally they answer to when you send a notice to them. Well, the notice, of course, in that proceeding is to the applicant of record that say, for example, in the case of where the USPTO director initiates the review and the investigation to go forward, the applicant will get a notice that this is being undertaken by the PTO. They have an opportunity to respond. In many cases, they don't, because they may have disappeared, they may have gone out of business, maybe they don't care anymore. That's why they haven't pursued the application. There may be lots of reasons, but it's still an ex parte proceeding based on it's the USPTO making the decision on its own. But the others have an opportunity to respond if they care to, but it's not required. Okay. And then for the Chinese case, they had defend themselves for 15,000 cases. Well, the determination isn't really defending themselves. It's that the Chinese trademark agency was determined to have committed fraud. And so the review, the investigation internally at the PTO was of the various different applications and the assertions that were made, the evidence, the specimens produced along with the applications. Once it began to show sort of a pattern of fraud, many of the specimens turned out to have been photoshopped specimens. They weren't real. Things like that. It opened up a broader investigation that brought all of them. In that case, the trademark agency was found to have committed fraud. They don't really get an opportunity. They did get a chance to respond and defend themselves, so to speak. But the determination was made that they had committed fraud. And so they were sanctioned. They were barred from then pursuing anything at the PTO. In fact, interestingly enough, the law allows the PTO to bar them from any future submissions as well. So basically, once an agency has been determined to have committed, or an individual, they can be barred permanently from the PTO. ครับก็ถึงแม้ว่าจะได้รับโอกาสให้ชี้แจงนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ได้ชี้แจงนะครับอาจจะเพราะว่าหายตัวไปหรือว่าไม่มีเหตุผลที่จะชี้แจงก็เลยไม่ได้มานะครับส่วนถ้าหากว่ามีการชี้แจงมาก็จะทำการสอบสวนในวงกว้างขึ้นก็มีเคสที่ทำการ fraud USPTO เข้าใจว่าคำว่า Photoshop นี่คือหมายว่าทำตัว product แล้วก็ทำว่ามีการใช้ตัวสินค้านี้จริงนะครับแต่ว่าซึ่งก็จะเป็นผลตาม process ที่เขาว่าไว้นะครับว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวคำขอแล้วก็เขาจะถูกบาร์ไม่ให้ยื่นคำขออีกสำหรับผู้ยื่นคำขอด้วยการ fraud แบบนั้นนะครับ And I would point out that in the case of at least the two lawyers who were U.S. licensed lawyers, the PTO Office of Enrollment and Discipline made referrals
the PTO cannot disbar them. They can keep them from practicing in front of the agency. But they made referrals to the state bar association that they belong to, or the high court in the state that they came from, to potentially take action against them for committing fraud. Okay, interesting. Discipline action against the lawyer who did it. Right. ก็ถ้าเกิดว่าเป็นทนายความก็มีเคสที่ทนายความเนี่ยถูกส่งเรื่องไปที่อเมริกาก็เป็นเนติบัณฑิตหรือว่าไฮคอร์ทที่ดูแลตัวทนายความนั้นนะครับว่าไม่ให้ทำการสอบสวนสิ่งที่ทนายความนั้นทำการ fraud USPTO นะครับ But that decision will be at the state level, the state court or the Supreme Court of that state or the committee of bar examiner or whatever is. It won't be a PTO decision. So they can apply to another state, even they bar from this state. ก็คือเป็นระดับ state นะครับก็มีถ้าหากว่าถูกบาร์ไม่ให้ทำงานที่ state นี้เขาอาจจะไป apply ที่ state อื่นก็ได้นะครับ They'll have to reveal that they were disbarred or disciplined. Yeah. Okay. I'd like to turn now to some public awareness issues about online shopping and counterfeits. And tackling counterfeits in online shopping is a huge concern right now. It represents some real risks and dangers to consumers, certainly for some types of products, particularly those that impact on consumer health and safety. And our U.S. Congress is considering legislation that would address the issue, including 2 pieces of legislation that are pending. I doubt that they will be enacted yet this year before our Congress ends its session, but they may very well be reintroduced next year in a new legislative session. It's and I apologize for the creative titles of some of our legislation, but or proposed legislation. The Stopping Harmful Offers on Platforms by Screening Against Fakes in E-Commerce Act, which translates out, if you wish, to the Shop Safe Act. Someone had to really struggle to come up with that acronym. That would open online marketplaces to potential contributory liability if they do not implement certain best practices, such as using screening technology or ban repeat offenders from selling goods on the platform and implement a system to ensure that terminated sellers cannot rejoin the market again or the platform. There's also the Integrity, Notification, and Fairness in Online Retail Marketplaces for Consumers Act, which translates into the Inform Consumers Act. That would direct online marketplaces to take steps to verify the identity of high-volume third-party sellers. But not just waiting for Congress to take action, brand owners have begun increasingly seeking to hold contributory infringers liable for their actions of selling counterfeits online in court. One case is Omega versus 375 Canal. That is a Second Circuit Court of Appeal case. It affirmed a $1.1 million judgment against a commercial landlord for contributory infringement based on the landlord's willful blindness to counterfeiting occurring at the leased property. Omega, of course, is the well-known brand for its luxury watches, and it alleged that the landlord continued to lease the space to vendors despite being informed and knowing that the vendors were selling counterfeit Omega products. Okay, there you go. The next is Ohio State University versus Redbubble, Inc. You'll see several other references to Redbubble in the cases. They were a defendant in lots of cases last year. The U.S. Court of Appeals for the Sixth Circuit reversed the lower court, the trial court's grant of summary judgment in favor of Redbubble and remanded the case for further consideration.
and it held that online print-on-demand marketplace Redbubble, which is an online company, it provides an online storefront that allows third parties to upload artwork and sell goods printed with those designs. It said that Redbubble was more than just a passive facilitator of infringing goods bearing the Ohio State University's trademarks. It noted that Redbubble classifies its good as Redbubble products, and the court stated that Redbubble acted less like a hands-off intermediary and more like a company that creates knockoff goods. Pretty damning words from the court. Another case involving Redbubble was Atari Interactive against Redbubble in the Northern District of California. Atari sued Redbubble for copyright and trademark infringement for selling products featuring Atari's intellectual property, including some of its well-known Pong and Asteroid game logo designs. At trial, the jury found Redbubble not liable for contributory infringement, but instead found that the individual designers as having infringed Atari's IP. So an interesting kind of splitting of the difference there, finding contributory liability, but on the individual designers themselves, not the platform. And I'll stop there. ครับในส่วนของคดีที่คุณปีเตอร์ยกขึ้นมานะครับในพาร์ทนี้นะครับเป็นกรณีของออนไลน์ช้อปปิ้งแล้วก็การละเมิดเครื่องหมายการค้านะครับโดยอ้างอิงถึงพระบัญญัติ2ฉบับก็คือ Shop Safe Act กับ Informed Consumer Act นะครับคดีแรกคือ Omega vs 375 Canal นะครับก็เป็นกรณีที่เจ้าของที่ดินอันนี้น่าสนใจนะก็คือว่าเจ้าของที่เนี่ย blindness ก็คือทำเป็นเพิกเฉยไม่รู้ว่ามีการเก็บของที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าเนี่ยไว้ในที่ดินของตนเองนะครับซึ่งเจ้าของที่ดินก็ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายกับเจ้าของแบรนด์ด้วยนะฮะก็เหมือนกับเป็นการร่วมมือไกลๆกับคนที่ขายของที่ละเมิดเครื่องหมายการค้านะครับอันนี้คดีของไทยยังไม่เคยมีให้เห็นตัวอย่างก็น่าสนใจนะครับในส่วนของคดีถัดไปคือ Ohio State vs Redbubble Inc. นะครับอันนี้เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มแบบหนึ่งนะครับที่ให้มีการอัปโหลดนะครับกรณีนี้นี่ก็เป็นการที่ศาลพิจารณาว่ามันเหมือนเป็นการช่วยแบบ passive ก็คือช่วยทางอ้อมนะครับในการละเมิดเครื่องหมายการค้าในฐานะเป็นตัวกลางในการที่จะอัปโหลดตัวสินค้าที่มีการละเมิดเครื่องหมายการค้านี้นะครับในส่วนของคดีAtari vs Redbubble ก็คือ Redbubble เนี่ยก็มีการถูกฟ้องนะครับเกี่ยวกับตัวโลโก้เกมที่มีการละเมิดนะครับของ Atari นะครับโดยในส่วนของคดีของ Atari นะครับในชั้นพิจารณาเนี่ยทางจูรี่เนี่ยเห็นว่าทาง Redbubble เนี่ยไม่ต้องรับผิดในฐานะ contributory infringement ก็คือทำการละเมิดร่วมกับคนที่ทำละเมิดนะครับแต่ว่าถือว่าตัวคนที่ทำตัวดีไซเนอร์คนนั้นเนี่ยเป็นคน infringe ตัว Atari IP เองก็คือเฉพาะตัวคนที่ทำการละเมิดแต่ว่าตัวแพลตฟอร์มเนี่ยไม่โดนนะครับ I should also point out that the last case, the Atari versus Redbubble, is now actually on appeal to the Ninth Circuit. So we'll see if the Ninth Circuit takes note of the Second Circuit's case, or the Sixth Circuit rather, regarding Redbubble's sort of operations, and see if it adopts the same sort of attitude or language against them. ครับคุณปีเตอร์ก็บอกว่าคดียังอยู่ระหว่างอุทธรณ์นะครับแล้วก็น่าสนใจว่าเป็นการอุทธรณ์ของพิจารณาโดย different ตัว circuit ที่แตกต่างกันก็เหมือนอุทธรณ์ภาคคนละที่นะครับว่าศาลอุทธรณ์ภาคของ Atari เนี่ยน่าจะภาค9มั้งฮะจะพิจารณาแตกต่างจากภาคที่พิจารณาเรื่องของคดีของ Ohio State หรือไม่นะครับ I'd like to turn now to the physical world branding and the virtual world of the metaverse. This is one of the hotter topics these days in conversations with lawyers and trademark attorneys in the US. And in 1992, Neil Stephenson, who was the author of the dystopian novel Snow Crash, he coined the term metaverse. Now it's 30 years later, and what he wrote
as a very science fiction concept is here. And brands are rushing around the world and in virtually every trademark office in major economies to expand their presence into the virtual world. Following Facebook's announcement earlier this year that it was rebranding as Meta, the metaverse is a quickly growing space that combines online gaming, virtual reality, digital art, entertainment, and online commerce, cryptocurrencies, and decentralized technologies into a shared community that's challenging some, shall we say, terrestrial norms of IP protection. Within days of the Meta announcement, around 50,000 new online domain names containing the term Meta were acquired, many of which incorporated well-known company names and trademarks. Now, as we've said earlier, domain names are not the only trademark-related asset dominating the metaverse obsession, however. Nike made headlines after filing an intent-to-use trademark applications for many of its most famous marks, including its signature swoosh logo, for use on various virtual goods and services. Converse, another manufacturer of well-known sports footwear, quickly followed, filing trademark applications for downloadable virtual goods in a variety of international classes. Numerous other brands have also now jumped on board and filed trademarks for downloadable and hosted virtual goods, including Urban Outfitters, Abercrombie & Fitch, Limited Brands, and Fashion Nova also filing for NFTs, another growing market in the digital space. Now, following its trademark applications, Nike proceeded to launch a Roblox.com hosted site, Nikeland, that provides a collection of virtual shoes, clothes, and accessories. Adidas is also moving into the virtual world with the Adiverse. And sportswear brands are not the only ones making moves into the metaverse. Vacuum giant manufacturer Dyson opened a VR showroom, undoubtedly for the unsolved nuisance of metaverse dust bunnies, I guess. I'm not sure what you would use a virtual reality sweeper vacuum for, but and luxury brand Balenciaga has announced it will soon open a VR showroom as well for its products. Do you want me to stop there? Yeah. โอเคในส่วนของพาร์ทนี้นะครับก็จะพูดถึงโลกของ Metaverse นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงโลกที่จับต้องได้แล้วนะครับก็เขาเมนชั่นถึงว่าไอ้เทอมของคำว่า Metaverse เนี่ยใช้ในนวนิยายของที่ชื่อว่า Snow Crash เนี่ยตั้งแต่ปี1992นะครับ30ปีถัดมาเนี่ยก็ได้มีการเอามาทำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบันนะครับหลังจากที่ทาง Facebook เนี่ยได้มีการประกาศว่าจะ rebrand เป็น Meta นะครับก็ได้มีการgrow พัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับในโลกของมีการใช้ถ้อยคำว่า Meta เนี่ยอย่างเช่นในบริษัทที่เอาคำว่า Meta เข้าไปอยู่ในชื่อของตัวเองเนี่ยตอนนี้มีมากกว่า 50,000 ออนไลน์โดเมนเนมนะครับที่ใส่คำว่า Meta เข้าไปในโดเมนเนมนะครับแล้วก็ทำเอาไปใส่ในตัวเทรดมาร์คของตัวบริษัทด้วยนะครับสำหรับในส่วนของสินค้านะครับที่มีชื่อเสียงอย่างเช่น Nike เนี่ยนะครับก็ได้ move ตัวเองเข้าไปสู่ในโลกของ Meta นะครับทำตัวสินค้าที่เขาเรียกว่า virtual good ก็คือสินค้าที่อยู่ในโลก virtual เนี่ยแล้วก็สินค้าประเภทแบรนด์กีฬาประเภทอื่นเช่น Adidas เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในโลกนี้เช่นกันนะครับแม้กระทั่งแบรนด์ที่ไม่น่าที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์จากโลก Meta นะครับอย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ Dyson ที่พวกเรารู้จักกันนะครับก็เปิด VR showroom นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าก็ไว้ทำอะไรนะเพราะว่าในโลก Meta นี่คงไปดูดฝุ่นอะไรในโลก Meta ได้จะได้ยังไงนะฮะก็แล้วก็แบรนด์ Luxury อื่นๆนะครับเช่น Balenciaga เนี่ยก็ประกาศว่าจะเปิด
VR showroom ในเร็วๆนี้นะครับก็คือเป็นโลกที่แต่ละแบรนด์เนี่ยจะเข้าไปสร้างตัวโชว์รูมเนี่ยในโลกเมตาก็แข่งกันเข้ามาในตอนนี้ครับ please Thank you. I think virtual showrooms are going to be just so common in the future that people won't go back to just regular catalog pages or anything else. Everyone will try out how they look in clothing, how they look with jewelry, how they look with sportswear, and basically almost anything that can be sold. You'll have a virtual reality experience with it first. You don't have to go and physically try something on. You can go into a virtual reality, room and try on the clothes in your avatar, I guess, if your avatar fits your same size. But as the virtual world expands, I think all trademark counsel are going to be having to develop strategies, but also be flexible in terms of evolving those strategies going forward, because the technology is moving so rapidly that brand owners are having a hard time keeping up with it. They'll have to strike a balance between strict enforcement protocols. How do you protect your mark? But you also have to risk naked licensing with the community ethos of decentralization, which is kind of the motivating factor behind most of the metaverse. So clearly, trademark offices and the courts will be forced to grapple with whether a registration covering traditional goods can be equally extrapolated to virtual goods. Will there be a metaverse IP office or a metaverse IP court or even a metaverse police force? Many questions lie ahead, not the least of which I would like to think is if a consumer owns an NFT for a one-of-a-kind pair of sneakers, who is liable when a dupe shows up in a virtual store? ครับก็เขาบอกว่าในส่วนของโลก Metaverse ในอนาคตเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ช็อปเพื่อที่จะลองเสื้อผ้าหรือจิวเวลรี่ด้วยตัวเองนะก็อาจจะใช้อวตารเนี่ยในการลองชุดลองจิวเวลรี่นะครับก็หวังว่าอวตารจะฟิตกับตัวชุดที่ท่านซื้อจริงนะเพราะสุดท้ายเราก็ซื้อมาใช้ในชีวิตจริงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวกฎหมายหรือกฎข้อบังคับที่ใช้กับเรื่อง Metaverse นะครับก็มีข้อน่าสนใจว่าหน้าที่จะต้องพิจารณาการ strike balance ก็คือหาจุดที่สมดุลระหว่างการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับซึ่งก็คือใช้เหมือนกฎหมาย physical เนี่ยนะครับกับ trademark ที่อยู่ในตัว Metaverse เปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่จะให้การใช้เนี่ยเป็นไปอย่างโดยเสรีคือ naked license ของก็คือเหมือนกับให้แบบเป็นเสรีในการที่จะโดยปราศจากการควบคุมซึ่งเป็นแนวความคิดของโลก Metaverse นะครับก็ decentralization นะครับแล้วก็ในส่วนของการกำกับดูแลเนี่ยถ้าจำเป็นไหมที่จะต้องมีตัวผู้ดูแลแยกไปเลยนะครับเป็น Metaverse IP Office นะครับ Metaverse IP Court นะครับแล้วก็ Police ในการที่จะบังคับใช้นะครับก็เพราะว่าเป็นโลกที่แตกต่างก็อาจจะเป็นตัวผมไปนั่งอยู่ใน Metaverse แล้วก็ตัดสินคดีนะครับท่านผู้รักษาสมทบก็เช่นกันนะครับแล้วก็พบกันทางอวตารนะฮะแล้วก็ถ้าเมนชั่นถึงเรื่อง NFT นะครับว่าถ้ากรณีที่ consumer เนี่ยเป็นเจ้าของ NFT เนี่ยแล้วก็ NFT ก็คือไอตัวที่เขายกนะครับเป็น sneaker คือรองเท้านะครับว่าอันเนี้ยเราเป็นเจ้าของรองเท้าเนี่ยแล้วมีคนไปทำตัวรองเท้าเนี่ยปลอมอยู่ใน Metaverse เนี่ยใครที่จะเป็นคนที่จะรับผิดชอบในกรณีที่เกิดมีการลอกเลียนแบบในลักษณะนี้นะครับ And of course, what I've been talking about, a lot of it's based on case decisions. Of course, trademark plaintiffs have to get into court in the first place to get those decisions. And sometimes that's difficult. And there's several cases recently in the US that have basically slammed the courthouse door, so to speak, on trademark plaintiffs. They don't even get in to be able to argue their case based on either standing or procedural grounds.
So it's a big issue, courthouse access, so to speak. And increasingly, some U.S. courts are getting stricter in making sure that plaintiffs have adequate grounds to get into court and not waste the court's time. There's a recent case called Bill Mora versus Bayer Consumer Care AG. It's a Fourth Circuit case in the U.S. As you may know, Bayer sells the pain reliever naproxen. It's known as Flanax in Mexico, and it's marketed as Aleve in the United States. I'm not sure how it's marketed here or if it is. But in 2004, Belmora began selling naproxen as Flanax in the United States. And Bayer brought claims against Belmora under Section 43A of the Lanham Act in 2014. That 43A is basically unfair competition. The U.S. District Court for the Eastern District of Virginia rejected Bayer's 43A claims as time barred under a state statute of limitations because Bayer missed the statute of limitations by almost a decade. The court said, you're too late. You knew about it. You had 10 years. You waited too long to do it. You're barred by statute of limitations from bringing a claim. But on appeal, the U.S. Court of Appeals for the Fourth Circuit held that laches, not the statute of limitations, is the appropriate defense to a 43A claim of unfair competition, and that the doctrine of laches could bar a 43A action for false or misleading advertising as untimely. The U.S. Supreme Court just recently, just like a month or two ago, declined to hear the case. So the case is back with the district court for a determination as to whether Bayer's claims are barred by laches. So if you're an attorney and you're trying to argue one way or the other, at least in the U.S., an unfair competition, unfair practice claim look to laches, not statutes of limitations now. Okay. ในส่วนของคดีเบลมอร์ versus Bayer Consumer Care AG เนี่ยนะครับตัว Bayer เนี่ยขาย Pain Relief ไอตัวยาที่ระงับความเจ็บปวดชื่อ naproxen นะครับ known as Flanax นะครับอันนี้บริษัทคู่แข่งอีกฝากหนึ่งนะครับชื่อ Belmora เนี่ยก็ selling naproxen ที่เป็นไอตัวยาลดความเจ็บปวดเนี่ยเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่เขายกอันนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าตัว District Court คือศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับบอกว่าทาง Bayer เนี่ยถูกไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองได้เนื่องจากถูกห้ามโดย Statute of Limitations ก็คือบทบัญญัติว่าด้วยอายุความนะครับเพราะว่า Bayer เนี่ยไม่ใช้สิทธิ์ในภายในอายุความที่กำหนดมาเป็น10 ปีนะครับทีนี้ในชั้นอุทธรณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าตัว Bayer เนี่ยไม่ได้หมดสิทธิ์ไปโดยที่ขาดอายุความนะครับแต่ว่าเขายกอีกเรื่องนึงขึ้นมาก็คือ Doctrine of Latches บอกว่าตัว Bayer เนี่ยไม่สามารถที่จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาได้นะครับในส่วนนี้ด้วยว่าด้วย Doctrine of Latches ซึ่งจะขอให้ทางคุณปีเตอร์เนี่ยอธิบายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Doctrine of Latches. Could you please explain more about Doctrine of Latches because we don't have this concept in Thai. I was just thinking that you may not have the concept or doctrine of laches because it comes from common law remedy. And it's a principle that basically says that as a matter of fairness, a plaintiff, if they find some injury, some harm that they allege, and like trademark infringement, that they have to take action in a reasonable period of time. You can't just wait and wait and wait, and then one day file a claim. You have to take it in a reasonable, timely manner. So laches basically says, if you wait too long,
you lose the opportunity to assert your claim for an injury or a harm. Now, how long is too long? Will depend. It will depend on a lot of factors and maybe the evidence or facts in that specific case. But it's this general remedies principle that says you have to, if you know you're being injured, and Bayer should have known, you got to act promptly and reasonably and timely manner. You can't just wait a decade and then sue. So the provision state how long for the latches? There is no defined term limit to laches. Laches depends on the circumstances. Really? ก็ไม่มีจำนวนปีเขียนไว้นะครับว่านานเท่าไหร่ถึงจะบอกว่าไม่ใช้สิทธิ์ในการไม่ใช้สิทธิ์ตัวนี้นะจริงๆก็มันคอนเซ็ปต์มันใกล้เคียงกับเรื่องอายุความนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีการกำหนดเป็นเวลาที่ชัดเจน not specific time so it's back to the district court to consider is it laches right Yeah ก็คือต้องกลับไปให้ศาลชั้นต้น why not decide by themselves for the appeal court ทำไมศาลอุทธรณ์ไม่ตัดสินเองWell that's a good question. I think that they wanted to give the district court because it's a very fact-intensive discussion or review. And that's not, I mean, it's not really appropriate for the Court of Appeal to engage in a determination of the facts and the evidence. That should be at the trial court level. It's like a question of fact, right? They consider It is a only correct, question of yes, it's a question of fact. เป็นศาลอุทธรณ์พิจารณาข้อกฎหมายอันนี้เป็นข้อเท็จจริงก็ศาลชั้นต้นพิจารณาไป Please go ahead, please. Yeah. The next case is called Brooklyn Brewery Corp. Versus Brooklyn Brew Shop. It was a federal circuit case in 2021. Brooklyn Brew Shop filed an application to register a mark in its name for Class 5, sanitizing preparations and other goods. Brooklyn Brewery filed a notice of opposition at the PTO. The TTAB dismissed Brooklyn Brewery's opposition on various grounds, including, as to Class 5 in the U.S., the great dissimilarity of the goods and the channels of trade for Brooklyn Brewery Shop's sanitizing preparations. And I should just say, during COVID, a lot of breweries switched over from making alcohol beverages to making hand sanitizer. That's what happened here. That's what really was going on. On appeal, the Court of Appeals for the Federal Circuit held that the possibility that Brooklyn Brewery might someday expand its business to include the sale of sanitizing preparations was not enough. It was insufficient to establish standing. They said that was just too remote. You don't do it. There's no indication in the record of any evidence that you're ever going to go into this type of operation or this type of product. And the fact that you might in the future do it isn't enough to give you standing. คดีของ Brooklyn Brewery Corp versus Brooklyn Brew Shop นะครับตัว Brooklyn Brew Shop เนี่ย BBS นะครับไฟล์ยื่นคำขอที่จะจดเนมของ sanitizing preparation ก็คือพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดประมาณฆ่าเชื้อนะครับซึ่งตัว Brooklyn Brewery เนี่ยก็ยื่นคัดค้านนะครับโดยตัวคำคัดค้านของ Brewery กับตัวฝั่งผู้ผลิตไอ้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับก็บอกว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะผลิตตัวสินค้าประเภทนี้นะครับจึงขอคัดค้านคำขอของฝ่ายช็อปฝ่ายหลังนะครับซึ่งเขาก็บอกยกว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็มีบริษัทที่ผลิตแอลกอฮอล์จำนวนมากนะครับมาผลิตสินค้าประเภทฆ่าเชื้อเหมือนกันนะครับประเภทเพราะเป็นใช้แอลกอฮอล์เหมือนกันประมาณนี้นะครับซึ่งในชั้นศาลอุทธรณ์นะครับของ Federal Circuit เนี่ยบอกว่าความเป็นไปได้ของตัว Brooklyn Brewery เนี่ยที่บอกว่า
เดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะ expand ตัว business ของเขาให้ไปรวมถึงการผลิตการขายตัว sanitizing preparation เนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะเป็นฟังขึ้นนะครับในส่วนของทำคัดค้านนั้นเพราะฉะนั้น so the Brooklyn Brew Shop win this case isn't it Yeah. Okay ครับ In the interest of time, because I want to make sure that I give Kun Pachima plenty of time, I'm going to skip over the Seventh-day Adventist case. You can read through it. It just has to deal with whether or not there's a reasonable belief of an actual damage in the case. So I'll skip through that one. And then I'd like to go to some final things about aesthetic functionality. Several U.S. appellate courts have recently tackled the doctrine of aesthetic functionality. Unfortunately, for brand owners and trademark counsel, the courts have reached different conclusions. And one could say they're conflicting conclusions in different circuits. So the U.S. Supreme Court hasn't weighed in on this issue yet. So depending on what circuit you're in geographically in the U.S., you may, as a trademark counsel, want to be concerned and make sure you know what the law is. The issue is, does a trademark serve as a source identifying trademark? And that's the clear standard. It has to. But in some circumstances, there's aesthetic functionality of what one thinks is a trademark. And if it's aesthetic, it's not a functional trademark. The Second and Ninth Circuits made clear that the test for aesthetic functionality, which considers a design feature's essentiality, and 2, effect on cost or quality, and 3, the effect on competition, applies in those circuits. The Third Circuit took a different approach and focused on the usefulness rather than the essentiality of the design feature. ครับในส่วนของพาร์ทสุดท้ายเนี่ยก็คือ conflict ของกรณีการพิจารณาเรื่องของ aesthetic functionality นะครับ aesthetic ก็คือความสวยงามนะครับก็คือตัวหลักเกณฑ์ในการพิจารณาของcircuit 2แล้วก็9เนี่ยเขาพิจารณาเทสว่าจะต้องมีความจำเป็นแล้วก็มี effect on cost or quality คือมีผลต่อค่าใช้จ่ายแล้วก็คุณภาพนะครับ effect on competition นะครับแล้วก็มีผลต่อการแข่งขันนะครับในส่วนของ circuit ที่3เนี่ยใช้ approach ที่แตกต่างกันนะครับโดยพิจารณาไปถึงการใช้ประโยชน์นะครับมากกว่าการความจำเป็นแล้วก็รูปแบบของการออกแบบการใช้งานครับ Yeah. One case, the Ninth Circuit one, LLTB versus our friends again, Redbubble. They're paying their trademark counsel an awful lot to defend them, I'd have to say. LLTB is a T-shirt vendor. It obtained the trademarks for the words and design, "Let us turn up the beat." You have to say it very quickly in English to get the pun. It's "Let us turn up the beat." Anyway, subsequently they sued Redbubble, which is an online platform that lets people design clothing and other products, for infringement for selling shirts, tote bags, and other products bearing the very same words and design. The U.S. District Court for the Northern District of California granted summary judgment to Redbubble, holding that under the doctrine of aesthetic functionality, LLTB could not prevent Redbubble from displaying "Let us turn up the beat" on its products. However, on appeal, the Ninth Circuit Court of Appeals applied the 2-part aesthetic functionality test that was articulated in the case of Automotive Gold versus Volkswagen of America, which was a 2006 Ninth Circuit case, which considers two prongs. One, whether the infringing products would still function without the marks. So if you remove the marks, would the product still be the product? And 2, whether exclusive use of the marks would put competitors at a significant non-reputation related disadvantage.
The court held that LLTB's marks do not function as trademarks because they are aesthetic, and that phrases or logans displayed on clothing items, rather than on hang tags or labels, are merely aesthetic, and they don't evidence use of a trademark in commerce. So it's like a collapse between the copyright and trademark in this case, because it's about sort of. It's the concept that the mark, if you will, or the logo design is actually more creatively copyright oriented as an aesthetic expression as opposed to functioning as an indicator of source, which is the real work of a trademark. อันนี้ของคดี LLTB versus Redbubble นะครับตัว T-shirt ที่ LLTB ใช้เนี่ยก็บอกเป็น off-trend trademark for the word แล้วก็ดีไซน์คำว่า lettuce turn how can I read it? Lettuce turn let us turn up the beat turn up the beat นะครับตัวคำนี้นะครับซึ่งตัว Redbubble เนี่ยก็ขายเสื้อเชิ้ตแล้วก็ tote bag แล้วก็สินค้าอื่นเนี่ยโดยใช้คำแล้วก็ดีไซน์อย่างเดียวกันนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของไอ้ตัว product design หรือว่าลิขสิทธิ์มากกว่านะครับไม่ใช่ของ trademark ทีนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยก็บอกว่าตัว LLTB เนี่ยสามารถที่จะให้ก็คือให้ LLTB เนี่ยชนะ Redbubble นะครับที่จะไม่ให้ใช้คำว่าไอ้ lettuce เนี่ยได้นะครับแต่ในส่วนของศาลชั้นอุทธรณ์นะครับได้ใช้เกณฑ์การพิจารณา2ประการก็คือว่าตัว infringing product เนี่ยจะสามารถฟังก์ชันได้หรือไม่โดยที่ไม่มีเครื่องหมายนั้นนะครับแล้วก็ตัวการใช้อย่าง exclusive แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยของเครื่องหมายการค้านั้นเนี่ยทำให้ฝ่ายผู้แข่งขันเนี่ยsignificant non-repetition related disadvantage ก็คือว่าให้ตัวผู้แข่งขันเนี่ยอาจจะเสียความสามารถในการแข่งขันก็คือเหมือนกับไม่ให้คนอื่นใช้อันนี้เลยนะครับซึ่งศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็บอกว่าตัว LLTB mark ตัว lettuce เนี่ยไม่มีฟังก์ชันของ trademark นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เพียงความสวยงามนะครับเป็น phrase เป็นสโลแกนที่แสดงบนเสื้อผ้าเท่านั้นมากที่กว่าที่จะเป็นตัว trademark นะครับเป็นในลักษณะเชิงจะว่าไปจริงๆมันเป็นเรื่องของงานศิลปะมากกว่านะครับไม่ใช่ตัว trademark ซึ่งเป็นข้อแตกต่างระหว่าง trademark กับ copyright. May I ask the question? Sure. Now, do you know Doraemon? Doraemon. Yes, Doraemon. And now they are like for the copyright, is the expired already? Is the to the public domain already? And now, the owner had registered under the trademark law. And for this case, it means that if they skin like a Doraemon on the T-shirt, and the label said another trademark, for example, ABC or something like that, and it means that they can do it's not like a infringe for the trademark. That's right. Well, making an infringement determination would require a review of the facts and the evidence, but based on what you say, it seems like you could make T-shirts with that logo on it or that design or that name because it's not protected as a trademark anymore. And under the US concept as aesthetic functionality, it's really there for aesthetics. It's not there. It's not functioning as a trademark. It's functioning as, I don't know, a piece of art, so to speak, or a design. So the next case actually, I think, makes even a better case for how this aesthetic functionality works. In Sulzer Mix Pack versus A&N Trading, Sulzer is a manufacturer and seller of mixing tips. Those are used by dentists to create impressions for dental procedures. And they registered marks for certain colors that are applied to the mixing tips. And Sulzer sued A&N, which also manufactures and sells mixing tips for trademark infringement, alleging that A&N's mixing tips used the exact same colors that were identical or nearly identical to the colors on Sulzer
mix packs, mixing tips. So A&N is a legitimate manufacturer. There's no question about it. They're not a counterfeiter, but they were sued them for trademark infringement. The district court for the Southern District of New York held that Sulzer's mix pack use of the colors was non-functional and entered judgment and a permanent injunction in favor of Sulzer. On appeal, the Second Circuit Court of Appeal reversed that, holding that Sulzer's mix pack's use of the colors was functional, reasoning that Sulzer's use of the colors affected the product quality by identifying the mixing tip's diameter. The court held that the lower court should have applied the three-part Louboutin aesthetic functionality test in the Second Circuit, as laid out in the Christian Louboutin Yves Saint Laurent case, that considers whether the design feature, 1, is essential, 2, affects the cost or quality of the infringing product, and 3, has a significant effect on competition. So that's an interesting case. You want to run through that one quickly? If it meets all three prongs, it can be registered as a mark. Yes, Yeah. that's correct. เพราะฉะนั้นในกรณีของ Sulzer versus AN Trading นะครับเป็นเรื่องของอุปกรณ์ทำฟันนะครับก็มีการ register mark บนสีจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว apply to mixing tips อันนี้เข้าใจว่าเป็นหัวกรอฟันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในส่วนนี้เพื่อประหยัดเวลาจะไปที่คอร์ดพรองก็คือเรียกว่าประเด็นที่ศาลใช้ในการพิจารณาว่าตัวเครื่องหมายเนี่ยจะรับการคุ้มครองหรือไม่นะครับก็คือว่าเขาดู3ประการคือว่าจำเป็นหรือไม่นะครับประการที่2คือว่ามันมีผลต่อค่าใช้จ่ายแล้วก็คุณภาพของตัวสินค้านั้นหรือไม่แล้วก็ประการที่3ก็คือว่าจะมีผลในการเกี่ยวกับเรื่องความผลกระทบต่อคู่แข่งขันในทางการค้าถ้าหากว่าให้ทางคนนี้เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้านั้นแต่เป็นผู้เดียวหรือไม่นะครับอันนี้เป็น3ประการที่ศาลสูงใช้ในการพิจารณาครับ The next case, Ezaki Glico Kabushiki Kaisha versus Latte International America is a very interesting, I would say, tasty case. Ezaki Glico, of course, is a manufacturer. It produces candies and other confectionaries. Maybe you've seen the little Japanese Pocky. It's a little thin, stick-like cookie with one side dipped in chocolate or some cream. They obtained trade dress registrations for its product design. Latte, however, produces Pepero, which is a registered trademark, which is also for a thin, stick-like cookie dipped in chocolate or flavored cream. You can buy them both at 7-Eleven. Ezaki Glico sued Latte for trade dress infringement in the U.S., a district court for New Jersey. Interestingly enough, they didn't sue in Japan or Korea. They sued in the U.S. And the district court found that the Pocky product configuration to be functional and entered a summary judgment for Latte. The Third Circuit on appeal, however, they affirmed the lower court's decision and rejected Ezaki Glico's argument that its trade dress was not functional because it was not essential to its product. That's the reason. However, in 2021, just a year or so later, in a rehearing in bank, which means all of the judges of that court met and reviewed the case instead of the original 3-judge panel, the court vacated its earlier decision and held that trade dress does not have to be essential to be functional. The court instructed the lower courts that they should instead consider the usefulness, not the essentiality of the design feature, but in doing so, they should look to the usefulness of the particular form or shape of the design feature, not the usefulness of the product or feature
as a whole. So despite a conflict among the various circuits between the 2nd, 9th, and 3rd now on the issue of trade dress functionality, the U.S. Supreme Court denied review in the Izaki case, the Paki case, leaving the circuit split alive for arguing another day. And of the media writers had a field day with the denial. I counted up at least 10 that used the phrase in their headlines, "This is the way the cookie breaks." Bad joke. อันนี้คดีนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นของที่เราคุ้นเคยดีนะเป็นป๊อกกี้กับเปปเปอโรนะฮะลอตเต้ที่ท่านเห็นในห้างนะครับตัวป๊อกกี้ฟ้องเปปเปอโรนะครับโดยสรุปนะครับเกี่ยวกับเป็นกรณี trade dress registration คือการจดทะเบียน trade dress นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีในกฎหมายไทยนะครับซึ่งเราเพิ่งตัดสินคดีที่ใช้ทำนองเรื่องของ trade dress มาใช้คือเอาบทบัญญัติเรื่อง passing off มาใช้เรื่องของไอเสือพ่นไฟกับหมีพ่นไฟนะครับอันนี้เขาบอกว่าตัวป๊อกกี้ฟ้องตัวลอตเต้นะครับว่าตัว product ที่เข้าใจว่าเป็นตัวแท่งป๊อกกี้ไอตัวบิสกิตตัวแท่งนั้นนะครับว่าบอกว่าอันนี้ไปละเมิดของเขานะครับซึ่งในชั้นโดยสรุปนะครับบอกว่ามันมีการพิจารณาที่แตกต่างกันนะครับว่าของเซอร์กิตต่างๆของสหรัฐอเมริกานะครับว่าจะเอาหลักการใดมาจับนะครับว่าอันนึงเขาบอกว่าต้องตัวเทรดเดสเนี่ยจะต้องไม่ฟังชั่นอลก็คือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้งานตัว product นั้นถ้าเกิดเช่นแบบถ้าเกิดไอ้บิสกิตเนี่ยมันต้องเป็นแท่งอย่างนี้นะฮะแล้วให้คนนี้เป็นคนเดียวคนอื่นก็ทำไอ้บิสกิตอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับหรือว่า essential to its product นะครับหรือคืออย่างเช่นสมมุติเป็นขวดอะไรสักอย่างที่จะต้องเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยถ้าเกิดใคร register ไปได้คนเดียวเนี่ยคนอื่นก็ใช้ไม่ได้เลยนี่มันก็ไม่แฟร์นะครับทีนี้ก็จะมีศาลที่พิจารณาภายหลังนะครับบอกว่าต้องพิจารณาเรื่องของ usefulness มากกว่า essential ซึ่งจริงๆก็ยังแยกไม่ค่อยออกนะครับว่าจะต่างกันยังไงนะว่าของ it's hard to differentiate the word usefulness and essential. This is almost the same. It's almost the same. That's true. It's hard to translate. And then why the Supreme Court not accept the case? Because there are many ways to consider these problems. Don't know. The Supreme Court didn't say why it rejected the case. So I don't know. Maybe they're not cookie fans. I don't know. I know we're running out of time, but there's just a few other, I should say, cases, not even decisions, of interest to IP rights holders and practitioners that impact on trademarks. And I really want to run through a couple of them because I think they show where the courts, at least in the US, may be going when it comes to the metaverse, among other things. In Hermes versus Mason Rothschild, it's a recent decision, and not even a full trial yet. One of the earliest decisions, basically, it dealt with a Birkin name. Rothschild was making these digital images, NFTs, of Birkin bags, and had been using them on various different virtual reality sites, on other different ways. And the district court denied the defendant's motion to dismiss the case for trademark infringement, dilution, false designation of origin. There was even cyber squatting on the basis that, let me jump ahead. It rested on the use of Metabergen being a protected expression under the Rogers v. Grimaldi case that we talked about earlier, artistic expression. I won't go through all of Grimaldi again, but basically Hermes opposed that, citing defendant's own extensive commercial use of the Metabergen name, including selling other products under the name, operating digital storefronts, conducting marketing campaigns, evidence of actual confusion by consumers and industry observers about the origin and authorization as to whether somehow Hermes had authorized this or licensed these NFTs. And they also pointed out that Rothschild, in various media statements and interviews,
had referred to the Meta Birkins as digital commodities, and that bringing them to the metaverse with iconic NFTs and complaining, get this, complaining about others selling counterfeit Meta Birkins NFTs that competed with his own NFTs. The court held the Rogers test applied because the NFTs are a form of artistic expression, but regardless of that, no matter how he used them, Hermes had adequately alleged that it was explicitly misleading, which was sufficient to state a claim of infringing conduct. The court also rejected the argument that the likelihood of confusion factors in determining whether a mark is explicitly misleading should be ignored. The court held that Hermes had adequately alleged specific facts to support a conclusion that Meta Birkin was misleading. And finally, this decision was clearly influenced by the commercial nature of the defendant's activities as opposed to purely artwork or artistic endeavors. This guy was in it for money. Okay, because time is up. So may I turn to Judge Ashima about her presentation, your presentation. You can give her the pointer. Okay. พี่ปัดมองตรงนี้เห็นอยู่ท้ายๆพี่ I will speak in Thai because most of us will know it, but for you I had discussed already and you will explain in English, okay? Okay. วันนี้นะคะเอาเรื่องใหม่ๆมาให้กันค่ะนะคะคือจะเป็นแนวที่วันหน้าเนี่ยเราจะต้องมีการพิจารณาในคดีในศาลอันแรกก็คือตามลักษณะบ่งเฉพาะนะคะตามมาตรา7 วงเล็บ 4ซึ่งลักษณะที่เป็นอักษรประดิษฐ์นะคะเดิมที่เราบอกต้องเป็นอักษรประดิษฐ์เท่านั้นถึงจะจดทะเบียนตัวเครื่องหมายการค้าได้นะคะแต่ว่ากรมทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่งออกคู่มือออกมาในการพิจารณาคือใช้ลักษณะที่เป็นอักษรที่เป็นไม่ประดิษฐ์แต่ว่า3ตัวขึ้นไปเรียงกันถ้าภาษาไทยเนี่ยคำว่างงคำว่าอะไรนะคำว่าอมรอย่างเงี้ยคือมันอ่านแล้วมันแปลได้แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยพอ A B C อย่างเงี้ยนะคะหรือว่า A B C เนี่ยเราก็จะมันก็ต้องเป็นอักษรธรรมดาทั่วไปซึ่งมันแต่ว่ามีคู่มือออกมาว่าสามารถจะจดทะเบียนได้นะคะเพราะจะพิจารณาทะเบียนพิจารณาให้แต่ซึ่งอันนึงเคยตัวล่าคือ TCL เนี่ยเคยได้ผ่านการได้มีคำพิพากษาออกมาแล้วแต่เข้าใจว่าเขามีข้อเท็จจริงมากกว่านั้น and I want you to explain under your trademark law that you had registered the alphabet like this already or not. Okay, I make more explanation. The controversial provision in this case is stylized letter because if you see in the slide, only 3 letters up. For right now for the IP manual, they allow to register if the applicant file the trademark that have 3 letters up, even if not stylized, Yes, right? not stylized, yes. Mm-hmm. And how about the trademark law in the US? Can it be registered under your jurisdiction? Yes, because the determination would be, is it an identifier of source? Their ABC is certainly registerable by itself as an acronym for the American Broadcasting Corporation. There's also the ABC carpets in New York. So the use of letters is not a problem. And of course, spelling out the word of the mark in just plain letters is also, of course, acceptable as a word mark. Even it's just plain letter in like a normal font in the normal font. Normal Yeah, font. it's just a word mark. ก็คือเป็นทั่วไปก็ได้คือของศาลเนี่ยกับกรมเนี่ยตอนนี้มีความแตกต่างทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้อง stylize ก็คือต้องออกแบบให้มีลวดลายมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ในส่วนของศาลเนี่ย
เรามองว่ามันต้องเพียงแค่ให้มันสามารถแยกแยะความแตกต่างของ Product นี้กับของคนอื่นได้นะครับทุกคนรู้อย่างเช่น JD Central อย่างเงี้ยครับท่านก็จะรู้ว่าเป็นของเว็บไซต์ขายตัวสินค้า e-commerce เงี้ยเป็นต้นทางกรมเนี่ยไม่ให้จดอย่างผมเนี่ยเพิ่งจดของเพิ่งตัดสินคดี LG ไปเขาจะเป็นตัวอักษร LG แล้วก็มีตัวกรวยล้อมรอบ12กรวยนะฮะซึ่งทางกรมบอกว่าอันนี้เป็น normal font the DIP have standard to register the letter like in this provision that it should be stylized letter. It should not be the normal font that can find easily in the computer. So, but now they have the guideline already. They changed. Yes, right? they changed the guideline. I said that they changed the guideline. So like they study the court decision. Study the court decision for this criteria. ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงท่านปัดว่าเขาเปลี่ยนแนวพิจารณาแล้วนะครับแสดงว่าเคสที่มาส่งถึงเรานี้ก็คือใช้แมนนวลเก่านะตอนนี้เปลี่ยนละซึ่งก็จุดคัดของเรานะครับก็คือ so only as long as it can differentiate that brand from other brand the court accept for the letter that look like the normal style letter like this. Yeah. The second. It would. Yes. So. อธิบายนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของมาตรา8วงเล็บ9นะคะเรื่องลักษณะของคือเครื่องหมายที่ไม่สามารถจะจดทะเบียนได้ที่ขัดต่อรัฐประศาสนนโยบายศีลธรรมหรือว่าอะไรนะคะหรือว่าpublic order อันนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็จะให้ดูว่าที่มาของอันแรกของพี่มันสะท้อนคือที่มาของอันแรกคือตัวบีบเนี่ยนะคะก็คือตุ๊กตาของมิชลินเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็มีคนมาทำตุ๊กตาแบบเนี้ยอันนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์แหละอันนี้มาพิจารณาได้คือของที่มันละเมิดลิขสิทธิ์มันก็ไม่สามารถจะจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ใช่ไหมครับเพราะขัดต่อศีลธรรมอันดีทีเนี้ยกรณีของมิสเตอร์พีตัวเนี้ยค่ะก็ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคนเขาไม่ได้ไปละเมิดคนอื่นแต่เขาคิดขึ้นมาเองภาพอย่างนี้เนี่ยนะคะในส่วนอย่างนี้เนี่ยจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการที่พิจารณาของทางหมายถึงว่าทางสหรัฐเองเนี่ยได้มีการพิจารณาขอบที่กว้างกว่าคือไม่ได้แค่ดูแค่ตัวเครื่องหมายแต่ดูถึงที่มาของเครื่องหมายด้วยหรือเปล่าค่ะ For this provision specifically ถามอันที่2เลยกันนะครับตัว Mr. P in case of Mr. P symbol look like the boy P if it used with the product that's used in the toilet is it okay to register in the US? I would have to say I can't speak on behalf of the trademark commissioner, but I would have to say that given the most recent U.S. Supreme Court decisions regarding the application of the public order, morality, or public policy provision in the U.S. Lanham Act is incredibly narrowly restricted now because of constitutional free speech rights. Yeah. I think Mr. P with that kind of design would be registerable. Registerable ก็คือเขาคิดว่าจดได้นะของเรานี่ If I was a trademark attorney advising a client, I would say, yeah, probably registerable. But her DIP may regard it as a nudity. อาจจะมองว่าเป็นภาพนูดก็ได้นะครับพี่ปัดครับอาจจะต้องเลือกแค่คำถามแล้วเดี๋ยวเราเปิด Open Floor ให้เขาดีกว่านะจะได้ให้เป็นเรื่องเทรดเรสนะคะขอข้ามไปเลยนะคะจะขอข้ามไปตัวจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการรับจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่มันเป็น Metaverse กับ NFT เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ปัญหาคือเมื่อกี้เขาอธิบายเรื่องทั่วไปแล้วแหละแต่เนี้ยอยากจะถามว่าถ้าหากว่านะคะเกิดมีการละเมิดเกิดขึ้นเนี่ยนะคะอะไรมันจะเป็น evidence ที่จะมารวบรวมแล้วคิดว่าการจะไม่ต้องไปตั้งตำรวจ Metaverse อะไรหรือว่า NFT หรอกนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เองนะคะมันควรจะต้องในความเห็นเขามันควรจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานยังไงเพื่อจะมาดำเนินคดีละเมิดใช่ละเมิดเครื่องหมายการค้าบอกว่ามีคนละเมิด if it in case of infringement of the trademark register on the NFT or Metaverse
Judge Pachima wondering that how to collect evidence to fight with the people who infringe their trademark in case of NFT or metaverse. Hard question. It's a hard question. That is a difficult question because I would say that they would have, if you were investigating it, trying to collect evidence, you would have to see how, for example, in the metaverse, the mark is being used, how it's appearing. Is it like Vans? Is it being associated with virtual shoes? And who's used it? I mean, is that an authorized use by Vans? Have they filed a registration for it, or has someone else? With NFTs, it's still, I think, a little bit up in the air as to how you would go about fully investigating those. And in some respects, the USPTO doesn't really have a position on this yet from a policy standpoint because our Congress has asked us, and the USPTO is currently engaged in a study and will be issuing a report with recommendations on how NFTs are to be treated as whether and how they are impacted by both the US copyright law and the US trademark law. So it's not clear yet if NFTs will function as a source indicator or whether they are simply, as some cases, as the judge in New York found, the NFT of the Meta Birkin was an artistic expression. And so therefore one could say that's more of a copyright protected content than a trademark because it's not functioning as a trademark. Yeah, it's conflict between copyright and trademark. Correct. มันเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกันนะครับของ copyright กับ trademark นะครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันจะรับการคุ้มครองในฐานะอะไรกันแน่แล้วก็ทางอเมริกาเองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการที่จะออกตัวคำแนะนำศึกษาในเรื่องนี้อยู่ว่าจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าคำถามนี้ก็ได้ว่ายากมากทีเดียวนะครับตอนนี้ก็คือเนื่องจากเวลาเลยมาแล้วเนี่ยจะอยากได้คำถามแบบ open floor จากทางท่านนะครับถ้าท่านใดมีคำถามเนี่ยสามารถยกมือแล้วก็แชร์ไอเดียหรือว่าจะถามทางวิทยากรได้นะครับมีคำถามทางออนไลน์ไหมครับ Is there any online question? So please ช่วยส่งมาให้ทางท่านผู้เข้าร่วมด้วยครับ So might be the only on-site question and we don't have yeah but we don't have as the ขอบคุณท่านอาจารย์นะฮะท่านวิทยากรทุกท่านนะครับผมวรัตน์ ชวพงศ์นะครับผู้ปฏิประนอมนะครับพอดีจะกราบเรียนถามในเรื่องของที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแต่เข้าใจว่าคดีเนี่ยยังไม่มาสู่ศาลเพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีการตกลงหรือโดนข่มขู่กันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องหลายปีมาแล้วเป็นเรื่องของขายกาแฟอยู่2ยี่ห้อดังที่สุดในโลกนะฮะคือ Starbucks นะครับบังเอิญเนี่ยมันจะมีผู้ขายซึ่งเป็นรถเข็นเนี่ยนะฮะเข้าไปตั้งเป็น Starbucks นะครับบังเอิญปรากฏว่าพอดังขึ้นในโลกโซเชียลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันเขาขายกาแฟเหมือนกันแต่ประเด็นที่กราบเรียนถามก็คือว่าอย่างนี้เนี่ยฮะทางกฎหมายของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยในเรื่องของเครื่องหมายการค้าเนี่ยเขาพิจารณายังไงบ้างประเด็นที่ผมอยากกราบเรียนเบื้องต้นก็คือว่าคือตัวของกาแฟที่ใช้คำว่า Starbucks เนี่ยก็อาจจะมีสีคล้ายคลึงกับของ Starbucks แต่ตัวถ้าดูทางศิลปะนะฮะก็คือว่าจะไม่เหมือนกันเลยเพราะเขาเป็นคนอิสลามอาบังนะฮะแต่ขายมานานแล้วถ้าดูอย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อสักครู่คือถ้ากฎหมายฎีกาของทางสหรัฐที่บอกว่าเขาดูการแข่งขันจริงๆแล้วเขาไม่มีสิทธิ์ไปแข่งขันกับใครเลยเพราะเขาขายอยู่เจ้าเดียวอยู่ที่ท่าพระอาทิตย์ในขณะที่ Starbucks ขายทั่วโลกซึ่งตรงนี้ผมกราบเรียนถามท่านวิทยากรนะฮะว่าถ้าทางกฎหมายของทางสหรัฐเนี่ยเกี่ยวกับซึ่งหมายเขาจะพิจารณากันยังไงบ้าง Okay
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ thank you for your question. It's great question, interesting. There was a case many years ago between Starbucks and a local coffee shop. Their argument, their defense, his defense, that they are it's like a parody. They use the word Starbang, it mean the Islamic man, and they use their figure that look like the mermaid in the Starbucks logo, and with the same color, because they said this is the color of Islam, the dark green, and the mediator asked this question that this shop sell locally, only one shop, and I think no one confused that is the Starbucks, because it's with the price, with the shop and everything, the style. Why this case not really filed to the court because they settled before the court. And his question is, in the US law, how you consider the case look like the parody, like the case Starbucks and Starbucks like this. The product is the same, is the coffee. Yeah, I was living here in Bangkok at the time that this case got a lot of media attention. And one could make an argument that it is a parody, except for the fact that they're actually in the coffee business, selling coffee. So even though they're very small, one stand, versus Starbucks, which is rather global in nature, are they a direct competitor? I don't know. It sort of depends on the facts. I mean, they're competing in the same commercial activity. One's bigger than the other, but they're still competing, selling coffee. I would say if the person who created the Starbang parody logo had simply put it on T-shirts and sold it as a T-shirt, I think Starbucks would never have sued them. But the fact that they were kind of in the news and had been unresponsive to a cease and desist letter from Starbucks Counsel, and kind of thumb their nose at Starbucks by giving interviews in the media and the newspaper. I think remember, trademark owners have a responsibility and an obligation to protect their mark when a potential infringing mark appears. They need to take action because, again, as the court said in the Latches case, if you wait too long and you simply don't act, you lose your ability to assert the strength of your mark. Understandable. Yeah. ก็เขาบอกว่าพอดีเป็นขายของอย่างเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปทำอย่างอื่นเช่นพิมพ์บนทีเชิ้ตเนี่ยก็คิดว่า Starbucks ก็คงไม่ฟ้องหรอกทั้งนี้การที่ฟ้องเนี่ยส่วนหนึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับว่าเป็นประเด็นที่เราเพิ่งยกกันในวันนี้เลยว่าไอ้ doctrine of latches ก็คือการไม่ใช้สิทธิ์ในเวลาอันควรเนี่ยมันทำให้เจ้าของสิทธิ์เนี่ยอาจจะเสียประโยชน์บางอย่างเพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ไปฟ้องไม่ไปดำเนินการกับคนที่ละเมิดเครื่องหมายการค้าในลักษณะอย่างนี้นะโดยขายของเดียวกันเนี่ยอาจจะทำให้เขาเสียสิทธิ์ในอนาคตว่าเกิดวันหนึ่งถ้าเขาจะดำเนินการก็บอกว่าเฮ้ยมันเลยเวลาละไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ไม่ได้ยกนะครับ but even the representative of Starbucks in Thailand the famous law firm I just discussed it with them because they sue the duck shop many case Starduck yeah it's like they sell duck roasted duck that not sell the coffee, but the representative sue the shop in this court, but it's settled before we give a judgment. I think it's fair to say that some trademark owners are very, very, very persistent in protecting their marks. McDonald's, Starbucks, Disney, there's lots of them. And
you could look at an individual case as saying, oh my God, that's like David and Goliath. You know, it's out of proportion. But if McDonald's or Starbucks or whoever, Coca-Cola, whoever the big mark is, if they let every little person infringe on their mark, eventually a court could say, or a defendant later could say, wait a minute, you had 30 or 40 instances of infringement on your mark and you never took any legal action against them. Why are you now taking legal action against me? And at least again, under the common doctrine of laches, you can't let that happen. You can't be in a position of not protecting your mark repeatedly, and then suddenly later you assert the strength of your mark. It can be undercut by a defendant saying, wait a minute, now you're suing? You didn't sue all these years before. ครับก็เขาก็อธิบายถึงหลักตัวนี้นะว่าทำไมเพิ่งมาฟ้องตอนนี้ไม่ตั้งนานไม่มาฟ้องนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าคนทำเยอะแยะทำไมมาโดนคนเดียวอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับซึ่งเมื่อกี้ตอนต้นผมพูดถึงเคสมันมีเคสที่เขาฟ้องสตาร์ดัคก็คือร้านขายเป็ดย่างนะฮะใช้ชื่ออย่างเงี้ยนะซึ่งมันไม่มีทาง confuse ได้เลยนะครับจะว่าไปแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตพอดีพูดเหมือนตัดสินไปแล้วเลยนะครับไม่ใช่แล้วก็เอาเป็นว่าโดยทั่วไปมันมองได้อย่างนั้นแล้วกันนะครับซึ่งเคสก็จบไปก่อนที่จะมีการตัดสินนะครับก็เขาก็ถอนไปนะครับก็คงจะเจรจากับทางเจ้าของสิทธิ์ไปนะครับทีนี้ตอนนี้เวลาจริงเลยไปแล้วอยากเผื่อถ้ามีคำถามสักคำถามนึงก็สามารถถามได้นะครับก่อนที่จะจบเซสชั่นกันนะครับท่านใดจะมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับก็เผื่อมีทางท่านสมทบถามได้นะครับเพื่อนไม่โกรธหรอกครับยังไม่4 โมงยังได้อยู่นะครับนิดนึงนะครับเอาไหมครับพี่ทางท่านนิดท่านใดมีคำถามไหมครับเกี่ยวกับเคสที่ท่านกำลังดูอยู่ก็ได้ครับเผื่อฟังมุมมองจากเขานะครับครับมีในทางออนไลน์ไม่มีนะครับครับก็ so ไม่มีนะโอเค that's fine because we late. So we have finally come to the end of the lecture. Thank you very much, Mr. Peter N. Fowler and Tan Pachima Thanasanti for addressing this interesting topic. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to our speaker. Thank you. Please, On behalf of the Central Intellectual Property and International Trade Court, I would like to take this opportunity to express our great honor and appreciation to our distinguished speakers and the moderator for sharing knowledge and experience with us and devoting your time to be here with us this afternoon. And thank you very much for all the participants for your attention. And please stay tuned for more upcoming events in this December and have a good time of the rest of the day. Thank you very much. สวัสดีค่ะ